Iriwe neza nanone abanywanyi b'ibiganiro byacu ndabahaye ikaze ndabahaye mwiriwe mwese kuba twumviriza nga kuri nomonesha kure yacu ana yanyu ya Burundi News TV ikaze kuri wa Mungu mu makuru aremere cyane ndetse amakuru agezweho amakuru yibanda kubiko biravugwa mu Burundi mu karere k'ibiyaga binini ndetse no hino mu isi aho tugiye kugoroka ko bikomeje kugenda biravugwa twibanda kubigendanye n'umutekano politique diplomasi ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye kaze kuri mwese dore ingingo nkuru tugiye kugora ko muri kino kiganiro cyacu cyuno mwanya abanyepolitiki bamwe n'imiryango imwe n'imwe ndetse n'imiryango imwe n'imwe baragiriza CNDD-FDD ko nta kintu na kimwe yigeze irahindura mu butegetsi bw'u Burundi ndetse bakaba bariko barayinenga ko bikomeje kwishora mu ngwano zitayireba muri Republika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo mu gihe mu Burundi homa hari ibibazo byibonekeza bakabaye barashiramo ingufu cange imbaraga ariko bakaba baragiye kongera ingufu rero mu bibazo bitabareba na gatoya hari bamwe bavuga yuko nyene mu Burundi hari ibyo nkenerwa byose bigiye bitandukanye haba amazi meza haba ibiyaga ndetse hakibonekeza ubutare n'ibindi bimwe na bimwe akaba ari ibintu bitakabaye bituma rero igihugu cy'u Burundi kiza ku mwanya wa nyuma nyine mu bihugu bisa naho bikenye canga se mu bihugu bikiri mu nzira y'amajambere. Aha rero niho benshi babona bavuga yuko rero intwaro ya CNDD-FDD n'ubundi yakabaye iva aho nyine kuri uburongozi bw'igihugu cy'u Burundi bakaba bavuga yuko rero hakwiriye kuba harabwa uburyo rero ibindi byogenda kugira ngo ibibazo bigendanye nibikomeza kugenda birashikira abanyagihugu bibashe kuba byotorerwa inyishu. Ibi ni bimwe rero bigaragazwa n'incabwenge nkuko biboneka ni mu gihe kandi nkuko byama bigaragara nyine mu kiganiro nahejeje kubashikiriza bamwe rero nyine mu batavuga rumwe n'ubutegetsi mu Burundi babarizwa mu bindi bice bimwe na bimwe bigiye bitandukanye barakomeza kugenda bagaragaza ndetse bakanerekana neza yuko mu Burundi ibikomeje kugaragara atagisubizo biriko biratanga usibye rero kuba hagiye kuzoba nyine ishobora kuzotuma iki gihugu kijya mu zindi mvururu ndetse bakaba bifuza yuko ibiko biragaragara mu Burundi nabyo byotoregwa inyishu cyangwa se n'ubundi bagaca barafata ingingo zishobora gutuma CNDD-FDD iva ku butegetsi nkuko amakuru akomeza kugenda atugera bivuga. Amakuru yihuta cyane akomeza kugenda aradushikira nuko biboneka yuko CNDD-FDD isa niyatanguye kugenda irahagurukirwa ku rugero rudasanzwe. Abanywanyi b'umushinga amateka Honorable Agathon Rwasa bakaba bavuga yuko nyine nabo biteguriye gukora ibishoboka byose kugira ngo uyu bita rero ko ari incabwenge y'u Burundi nawe abashe kuba nyine yoshika ku butegetsi. Ni mu gihe CNDD-FDD yamaze kubona yuko nyine iramutse igiye mu mahiganwa y'amatora n'uyu mushinga amateka Honorable Agathon Rwasa byogorana kuba boronka insinzi bakaba barafashe ingingo rero nyine yo gukora ibishoboka byose kugira abamurabuze mu bikorwa bigendanye nyine no kwitaba amatora nkuko amakuru akomeza kugenda atugera bivuga. Amakuru yihuta cyane akomeza kugenda atugeraho rero nuko ngaha muri kino gihugu cacu ciza c'u Burundi abantu benshi bama biyamiriza ibigendanye n'intwaro ya CNDD-FDD mu nyuma y'uko rero no mu matora yimirijwe muri kino gihugu c'u Burundi biboneka yuko nyine iyi CNDD-FDD ishobora gukomeza ndetse ikaba ikomeza kugenda igaragaza ndetse iranerekana neza yuko nyine idashobora kuba yova ku butegetsi nkuko amakuru akomeza kugenda atugera bivuga cyangwa nkuko amakuru akomeza kugenda atugera bivuga. Ku munsi w'ejo byari igenekerezo ry'umunani kwezi kwa gatatu 2025 nkuko byuma bigaragara aho nyine hari ejo nyine hahise niho hari ko harahimbazwa umunsi mukuru rero mpuzamakungu hariwe umukenyezi. Ibirori nyezina nyine byo ku rwego rw'igihugu bikaba byari ko nyine bibera mu ntara ya Bubanza. Ibyo birori bikaba byari byatewe iteka n'umukuru w'igihugu cy'u Burundi nyine nkuko byuma bigaragara Evariste Ndayishimiye. Harabaye defile z'abasirikare kazi b'abarundi nizo zariko nyine ziracana ko muri icyo kibanza nkuko rero byama bigaragara canga se namwe mwama murabibona ku masanamu yaragiye agaragara. Byari birori bibereye ijisho na cane abarundi bari babashije nyine gushika muri icyo kibanza na cane abanyagihugu nyine bo muri iyo ntara ya Bubanza.
igihugu c'u Burundi nyine nkuko byama bigaragara cyarashyize imbaraga mu buryo bugaragara nyine mu kugerageza kwerekana yuko nyine abakenyezi nyine kuri no ncuro nabo bafise ijambo muri kino gihugu c'u Burundi nkuko bigaragara. Ni ibirori kandi biboneka yuko rero byatewe iteka n'abanyacyubahiro bagiye batandukanye guhera ku mushikiranganje wa mbere n'abandi bashikiranganje bagiye batandukanye nkuko byoma bigaragara. Aha kandi Varisto Ndayishimiye yarakoresheje amajambo aremereye cyane mu kwerekana neza yuko n'ubundi mu gihugu c'u Burundi mu bikorwa bigendanye nyine no gucungera umutekano harimo rero n'abakenyezi canga se ab'igitsina gore nkuko byoma bigaragara. Ariko kandi aha yaraje kuba yo kwibutsa yuko nyine canga se yarabashije kuba yogaragaza neza yuko nyine abantu bamwe na bamwe bariko barihenda ko bashobora kuzotera Burundi babihenda cyane. Avuga yuko ibyo byose n'ubundi bo bimenya neza ari uko babigerageje. Turagaruka kubigendanye n'ibibazo biriko birazanwa n'ingwano ziriko zirabera mu buseruko bwa Republika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo, mu gihe ibihumbi n'ibihumbi bamaze kugenda baratiza bo bariko barahunga. Amakuru avuga yuko ibigendanye n'inzu nga muri kino gihugu c'u Burundi nyine mu gisagara ca Bujumbura bikomeje kugenda birakomera, ndetse benshi bakaba basigura yuko nyine iyi ngwano yo muri buseruko bwa Kongo ikomeje kugenda iratuma mu Burundi ibintu biraba bibi cane, ndetse ibintu bikomeje kugenda birafata indi ntera nkuko amakuru akomeza kugenda atugeraho abivuga. Turagaruka no ku bindi byose bikomeje kugenda bivugwa. Mwese ndabahaye mwiriwe, mwese bivanye naho muherereye, twizere ko mumeze neza cyane. Kaze kuri mwebwe mwese mwandanya mwumviriza amakuru n'ibiganiro byacu, abatwumviriza muherereye mu karere k'ibiyaga binini, abatwumviriza bari mu Burundi, mu ngano y'Uburaya, Aziya, Australia, Amerika ndetse n'andi hose. Ndagusaba cyane kwanditse sabone nimba rugambishije ngaha kugira uco aronka amakuru n'ibiganiro byacu, ubane natwe 5 kuri 5 makuru n'ibiganiro byacu tubategurira ndetse tukabashikiriza muri rusange. Kaze kuri mwebwe mwese. Ku munsi w'ejo mu ntara y'Ububanza nibwo harabereye nyine umunsi mukuru nyine ku rwego rw'igihugu wo guhimba nyine hari w'abakenyezi. Ni ibirori byaratewe iteka n'umukuru w'igihugu c'u Burundi Varisto Ndayishimiye, umushikiranganje wa mbere Gervais Ndirakobuca, ariko kandi hari n'umutambukanyi wiwe Angelina Ndayishimiye. Nyine nkuko bizoma bigaragara hari n'abandi bagiye batandukanye hari harimo na mama Buntu cyangwa Pastor Denise Bucumi Nkuru Nziza, umutambukanyi wahoze arongoye igihugu c'u Burundi nyine umuhisi Petero Nkuru Nziza. Mu ijambo ryiwe rero umukuru w'igihugu c'u Burundi Varisto Ndayishimiye yarasabye abagabo bose yuko bakwiriye nyine korohereza abakenyezi babo ndetse bakanafashanya, ndetse ranasabye ibigo bimwe na bimwe birimo nk'amabanke yuko rero byo kwegerezwa abakenyezi kugira ngo nabo babashe kuba nyine bo kwiteza imbere nkuko bizima bigaragara. Varisto Ndayishimiye yarikije kubigendanye n'umutekano, maze avuga yuko rero mu nzego canga se mu bajejwe umutekano w'u Burundi ndetse no hanze y'u Burundi ariko basanzwe babarizwa mu ngabo z'u Burundi harimo n'abakenyezi. Ngira ngo benshi bararavye canga se baritegereje amasanamu yaragiye arafatwa nyine muri ibyo birori, aho biboneka yuko nyine harabaye amadefile menshi cyane yo kwerekana ubuhinga ndetse no kwerekana ubutwari ndetse n'imyimenyerezo y'abasirikare b'abakenyezi. Amakuru avuga yuko Varisto Ndayishimiye nyine ubwiwe yaravuze yuko nyine bafise ibyo bamaze gushikaho bafatanyije n'abagore, akaba ariyo mpamvu yifuza ko buri umwe wese akwiriye kuba yobubaha, ndetse akaba yaragaragaje neza yuko atakintu na kimwe badashoboye. Yagarutse ku mvo zigendanye n'umutekano, maze avuga yuko mu Burundi igihugu c'u Burundi bivanye no kuba nyine kiriko kiratera imbere, abantu benshi bariko nyine hariko haribonekereza basesa nkuyoze, ariko avuga yuko nyine na cane narijya hariko haravuga ibibazo bigendanye n'umutekano mukeya. Yavuze yuko uko byogenda kose umuntu wese yihenda ko azotera Burundi cyangwa se agaca arabugirira nabi, ibyo byose azabibona ari uko amaze gushika nyine cyangwa se abashe kuba yobigerageza. Hari bamwe rero banenga nyamara leta ya Varisto Ndayishimiye bavuga yuko mu gihe cyose imaze ku butegetsi atabishasha yigeze irakora, bakaba bavuga yuko bagendera ku by'abandi bababanjirije nkuko bigaragara.
Evariste Ndayishimiye yarashoye n'ubundi abasirikare mu buseruko bwa Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo mu kwifatikanya n'ingabo z'icyo gihugu zizwi nka FARDC. Nyamara abanyepolitike bamwe batavuga rumwe n'ubutegetsi barimo nk'umushingamateka Honorable Agathon Rwasa anenga leta y'u Burundi kuba rero yarakomeje kugerageza kujya kwifatikanya na leta ya Kongo nyine mu gihe mu Burundi hari ibibazo byinshi. Hari ibibazo byinshi mu Burundi bivugwa yuko rero byakabaye biratorerwa inyishu cyangwa se birashakirwa ibisubizo, ariko abantu bakaba bibaza impamvu Evariste Ndayishimiye afata ingingo yo kujya n'ubundi kwifatikanya na leta ya Kongo nk'uko bigaragara. Amakuru avuga yuko rero imiryango imwe n'imwe ngaha mu Burundi ndetse no kongana no mu yandi makungu isanzwe irakomoka mu Burundi nyine ireka irasaba Evariste Ndayishimiye yuko akwiriye kuba yovana n'ubundi ingabo z'u Burundi muri Kongo byanze bikunze nk'uko byoma bigaragara. Abanyepolitike bamwe baranenga intwaro ya CNDD-FDD, bamwe baravuga bati niki kishe Uburundi. Uburundi ni igihugu gito cyane ariko rero kiratunze abanyagihugu benshi na cyane cyane ugereranyije n'ibindi bihugu. Uburundi burafise ibintu byinshi cyane byotuma rero kiratera imbere mu gihe gito cyane. Uburundi buratunze abanyagihugu bafise umwete wo gukora kandi barashoboye gutubika wavubi nyine kugira ngo bashike rero kwihangiro bihaye. Ubutare bwo mu bwoko butandukanye buri munsi y'ubutaka bw'u Burundi. Ikiyaga ca Tanganyika naco rero kiri mu bintu byoteza imbere u Burundi kuko rero nacyo kirimwe rero byinshi bikenewe ku isi, petroli ndetse na gaze munsi y'ubutaka bw'u Burundi. Haruzuye amazi meza y'umusarara mu Burundi kandi ni hake cyane woshobora rero kwimba metero 15 nyine utarashika ku mazi meza. U Burundi butunze kandi ubutaka n'ubundi bumera cyane kandi n'ubundi hafi igihugu cyose. N'ubundi Uburundi burafise ikirere cyiza cyane, akayaga keza n'ubundi ibidukikije byinshi na cyane byashobora n'ubundi kuzana n'ubundi ingenzi cyangwa tourisme mu gihe n'ubundi byotezwa imbere iyo misozi n'ibibaya hills plantlands bigize rero Uburundi ubutunzi bukomeye cyane byozana nyine amahera menshi cyane n'amahera mva makungu y'agaciro muri make ntacyo Imana itahaye Burundi. Abanyepolitike bamwe rero niko bariko baridogera intwaro ya CNDD-FDD bakibaza impamvu nyine batari ko baratera imbere nk'uko byoma bigaragara. Muti none ibintu biriko birapfira hehe nyine nk'uko byoma bigaragara kugira igihugu cy'u Burundi kibicanyuma mu isi. Uburundi bwaragiye bwicwa rero n'abanyepolitike guhera mu ntwaro zaraheze gushika kuri intwaro y'uyu munsi ya CNDD-FDD. nta munyepolitike araza akunda Uburundi wigeze kubaho rero n'umwe bavuga yuko nyine ari we yakoze ibyo byose baca baragendera ko n'uyu munsi akaba ari Perezida Bagaza. Niwe rero yubatse amahinguriro ya leta nta wundi arongera ko nyine na rimwe, ahubwo nayo yubatse yose n'ubundi barayamaze bayarya ayandi barayahombesha arugara. Niwe nyine yubatse amabarabara meza ya kaburimbo hafi igihugu cyose uyu munsi bisa nkawe nyine ariko n'ubundi amukurikira kuko rero n'ubundi yarahereye rimwe muri iki gisata c'amabarabara na nyakwigendera Petero Nkurunziza yaragerageje. Niwe yubatse amarasisi yose ari mu gihugu, niwe yubatse amakambi ya gisirikare yose ari mu gihugu, niwe kandi yarakuye n'ubundi ubugeregwa mu Burundi, niwe kandi yatanguje kwigisha abarundi gukora n'ubundi bakarekana n'ingeso zo gushinga ugwagwa nyine. Niwe yazanye umugambi wo kurima ibigazi, imbo, ikawa, icayi kugira bizane rero amahera y'agaciro cyangwa amahera mva makungu. Muri make ibintu byose byankenerwa n'ubundi iki gihugu kigendera ko kugeza uyu munsi n'ubundi ni Bagaza. Uyu munsi ni uyu niwe nyine mu pilote niwe muri legendary cyangwa muri legendi Uburundi bwaronse gusa kubera iki Bagaza n'ubundi utubakiwe icibutso cyangwa se abantu bace barakwibuka.
icyo gihugu rero n'ubundi cyishwe n'abantu mwita indongozi kandi atarizo abantu mutereka ko kandi batabishoboye, abantu bari ngaho nyine kugira ngo bitungishe gusa. Igihe cyose igihugu kizoba n'ubundi kirongowe n'abantu bafise inzigo ntikizigera n'ubundi kiratera intambwe, kandi urugo rw'abanyenzigo Imana ntirugendera. Nawe rero mubesha abarundi ngo mwashize Imana imbere, n'ubujyajya gusa, ni inzira n'ubundi yo kurondera amajwi mu Barundi gusa. Imana ntigendana n'umunyenzigo, inzigo ntiyubaka ahubwo rero irasambura, inzigo iganisha n'ubundi ku kibi gusa. Ibi ni bimwe rero n'imyidogo ya bamwe mu banyepolitike bagiriza leta CNDD-FDD yuko ivuga yuko yashize Imana imbere, nyamara atariko bimeze. Abarongozi ba CNDD-FDD barubakiye ku nzigo gusa. Imana baririmba si iyaremye isi n'ijuru, oya. Abenshi muri bo rero bigize abapasitoro, ariko si by'ukuri. Inzira barafashe yo kwiyegereza Abarundi, muri make amadini barayagize imbuga za politike. Abarundi turakwiye gutandukanya inyungu rusange z'Abarundi bose n'inyungu z'umuntu canke se z'umugwi kanaka. Imigambwe irabaho kandi n'ubundi ikarengana, imigwi ikavaho rero abantu bagapfa bakarengana, ariko rero igihugu kizoguma ko muri rusange. Raba inyungu rero rusange Bagaza yarondeye mu myaka ya 1980 nizo uyu munsi baragenderaho. Mu mwaka wa 2018 mwaratoye ibwirizwa shingiro, kandi abenshi mwaratoye ibyo mutazi ingaruka zabyo nizo rero mubona murimwo nyine uyu munsi. Ibwirizwa ryarahawe rero ingufu nyinshi cyane CNDD-FDD gushika ibwiriza rikumira abandi mu nzego za leta. Ibwirizwa ribabuza rero kugira imyerekano mu gihe rero hari ikitagenda neza. Uyu munsi kuva kuri numba gushika kuri pereza ni CNDD-FDD, ariko kandi ntibibujije igihugu gupfa nabi nk'uko bigaragara. Mbega murazi ahantu hambere igihugu kirapfira nga mu Burundi? Iyi rero ni imyidogo ya bamwe banyepolitike batavuga mwe no mu Burundi. Ni mu nama nshingamateka nyine uyu munsi. Inama nshingamateka igizwe ahanini cyane n'umugambwe umwe rero CNDD-FDD igice hafi 90%, kandi aha mwaratabye n'ubundi muratarika ngo mwaratsinze, ariko kandi mwarahabye igihugu mubisanze. N'ubundi iyo nama nshingamateka uhagaze neza irimwe rero bose ku rugero rungana, icyo gihe nyine usanga igihugu gihagaze neza, kuko rero nta tegeko na rimwe rero ridafitiye akamaro abanyagihugu rishobora kurengana. Ariko kandi mu Burundi babigisha ko rero mu gihe mwotora ku rugero rumwe rero ngo bizotuma imigambi ya leta idindira, kumbe naho rero bavuze ko bizotuma imigambi yabo bwite nyine y'ubusuma idindira. Muzofatire akarorero n'ubundi aho hakujya y'igihugu cacu Burundi. Muri Tanzania umugambwe CCM canke Cimuca Mapinduzi uramaze imyaka myinshi n'ubundi ku butegetsi, ariko iminsi yose abatanzania baragiye mu matora, by'umwariko barakanura cane ku nama nshingamateka. Usanga baratoye amabanga ku mpande zose. Inama nshingamateka yabo n'ubundi usanga ikomeye cane, kuko nta tegeko CCM izana ridafise ishingiro ngo n'ubundi baryemeze. Ikindi naco rero mu Burundi nta munyagihugu atora umushingamateka, ahubwo mutora umugambwe, nawe rero ugaca ugena abashingamateka nyine mu burere. Ibyo byose ni amakosa nyine mu bindi bihugu. Na Tanzania rero irimwo abashingamateka bariyamamaza, aho rero bavuka nyine abanyagihugu bakitorera uwo babona rero azobagirira akamaro, n'ubundi batitaye ku migambwe baturukamo. Muribaza ko rero iyaba inama nshingamateka n'ubundi ivanze neza, ndabirabe ko yari kubahuka nyine akababwira ko agiye rero kuzobagaburira amasheti z'inkuko byama bigaragara. Ariko mu Burundi bihatira mu gusambura imigambwe hakoreshejwe amahera rero nk'uko byama bigaragara y'igihugu yari gukoreshwa n'ubundi mu bikorwa by'iterambere. Gusambura umugambwe CNL babyize umwanya munini cyane, babigezemo rero amahera menshi cyane kugira ngo
bikunde Rwasa n'ubundi azimangane mu mitima y'abarundi, ariko ibyo byose nta terambere bizozana mu gihugu, ahubwo bizogwiza inzigo gusa nk'uko byama bigaragara. Ingaruka mbi z'ibyo rero indongozi za CNDD-FDD zirakora zishikira abanyagihugu bose kumwe, rero ntizicagura abagumyabanga, abaseneri ndetse n'aba UPRONA. Mwese mutondera n'ubundi gitoro kumwe, rero mutondera isukari kumwe, mutondera basi kumwe, inzara murayifise mwese, abana banyu mu mashuri bicara mu mivu kumwe, ibiciro n'ubundi mu masoko byabadugije ko kumwe. Uyu munsi aho rero twumvise ko naka mituweli n'ubundi ntikagikora n'ubundi mu bitaro bya leta, none ntimuzoriha kumwe rero 100% mu gihe rero cyo kwivuza. Ibi rero ni bimwe rero mu bikomeza kugenda bigaragaza neza yuko ngaha mu Burundi harakwiriye kugaragara cyangwa se harakwiye kugaragaza n'ubundi ibigendanye no kuba rero hakwiriye kuboneka icyo twokwita n'ubundi nk'akarorero nyine mu rwego kugira ngo habashe kuba hajyaho intwaro ibereye abanyagihugu. Hari bamwe bakomeza kugenda bahereza amahirwe umushinga amateka Agathon Rwasa, bavuga yuko Rwasa ari umwe rero mu banyepolitike bashobora kuzohindura ibintu byinshi mu Burundi nk'uko byoma bigaragara. Icyakora leta ya CNDD-FDD yarakomeje kugenda imukumira ndetse namwamaganira kure. Icyakora ku rundi ruhande abanyagihugu basigura yuko ari we mutegetsi n'ubundi afise ubwenge bwinshi bwo kuba yorongora Uburundi. Turagaruka mu kanya turabira hamwe ibindi bikomeje kugenda biravugwa.